Remichi ngaki abaremi anene bekemerigie chai bagendete koba bakwirigania gosoa ase obochori bukubachora aba director barachikoba bakubara ase miaka 3 ere mote bononi go bali bagendete koba bakurwanire birogo ebi bagendete koba gweso kiana kubeka amasakarabo okyase kyombe keregira chikoba gekora obochori obo ase ensemo ya mekenene county ya Nyamira nigo egati yaba director bo barachikoba rwanirira obochori obu baranyare koba banyara koba bagwikirania amasakara yo hegati abanyara koba kuriira ngamba chikoba bakwene kianga banyare koba bakobeka monchoriri ao asekemerigie chaibuna enchera yemo yogotinya engaria hegati yabo bonus yo abaremi baranyare koba bakwanyorera ariane kefa mima ngofaende asekero kyobo directorship wa Mekenene zone e factory yeito ya Nyansiongo. Lero naitwa kwirania makaratasi na irania makaratasi ane IPC banchekeirie banyorire ebintu byane mbiyabire certificate nere nairwe igokorubono iga gochibosio twachakire campaign yeye ngoenda sabaremi mbasa bekura yane asobwororo naende tabwati matatisha ndonse kiagera abaremi batakire ekiongozi ogochiko bakonya ase okorange kemerie kigeto yechae kiarule etundubari sana abali bachandegete echae kora kitundubari amatuka tato paka kiro chaera naende equality agenda inse yeta ningo kurija Nyakundi Kerina okobori ekirokyo director kurumekene zone niwone no mogoko monene gekoerero nabire cleared na iru certificate nere yembwate iga bono bali toko bona barabu niyongo batebi mokori chikampeni kyo kitabwati mangana mange toramo monto oli chikurengerere endonge naenda bali mibaminto niyongo batebi ekemeri gie chae na kiatokonya na kibono torigeretie muna gusiga niyongo batebi nga mokombe kobisi ndoteme to imburuwe kremie ekemerieke ase muna obosombi bwecha ki ego ya arare tundubali kera ya arare tundubali kwanyoranga gwatorete kilo 20 wa kilo kopima kilo 8 omolimi nayo kwenda asara koinaniria omo director Keva okurigie keroge kya Nyansiongo ward Mekenene nga amangana erero oso oirwe certificate yo gosoka na kurigi chikura egento torata Mekenene ward no morembe kuburie kura no morembe chikura gochira sabaremi bamoe no morembe kiro monto totigo bombo Keva mima saba director bonsi no monto muya nande nero rareta magenderera ase Mekenene zone muro odero muro jibo no mwaka aswema atokonyera abani baitu chibesa omotinyiri go sigara imoyo moto eto gosoga director chibesa rijo mo mutyo omotinyo omo ojirete Katogo chikora chi factory chinde korwari kiampu go chinse amachinde bakare chipona 70 na 100 go chimwini Nyakundi tata director go twa go sabire go so ari rusie cha chipona se chi adenga sare 17 ekara bobondo boito nyebeke na 70 go rari asabande Tuskase sekta erengete chiseme ni go movement republika